A wynik tej współpracy to skuteczne narzędzie, które zostało uruchomione tuż przed samą majówką. To jest cenna wiedza. Chociaż tak naprawdę nie mamy tego jak zbadać, ale sama psychologia mówi o tym, że im wcześniej klient wyda pieniążki, tym bardziej może otworzyć swój portfel podczas wizyty, na przykład w naszym obiekcie turystycznym. Uznaliśmy, że warto zaktualizować naszą politykę cenową. Dane, które pokazał nam zespół Droplabsu, potwierdziły nasze przypuszczenia. Kluczowa jest dobra komunikacja o korzyściach wynikających z wcześniejszego zakupu biletu online. Zachęcam obiekty do stosowania tego narzędzia. Nazywam się Ilona Różak i pracuję w Bałtowskim Kompleksie Turystycznym. Tak, słyszeliśmy, to coraz bardziej popularne rozwiązanie stosowane w branży turystycznej, w liniach lotniczych czy też w hotelarstwie. Nasze pierwsze myśli były mieszane. Z jednej strony potencjał nowoczesnego narzędzia, z drugiej strony była obawa o reakcję naszych klientów. Zdecydowaliśmy się na wdrożenie dynamicznych cen, ponieważ uznaliśmy, że warto zaktualizować naszą politykę cenową po 20 latach funkcjonowania naszego obiektu. W tym roku marka Jurapark obchodzi 20-lecie, co stanowi doskonały moment na wprowadzenie innowacji i zmian. Główne nasze obawy dotyczyły reakcji klientów przy zmieniających się cenach, zwłaszcza przy niepewnej pogodzie w otwartym obiekcie turystycznym. Obawialiśmy się, że klienci, którzy wykupują wcześniej bilety, mogą nagle zrezygnować z przyjazdu, zwłaszcza przy tej niepewnej pogodzie, tak jak wcześniej wspomniałam. Jesteśmy specyficznym obiektem, ponieważ jest to przeważnie teren otwarty, tak jak widzicie. Myślę, że w obiektach zamkniętych nie mają takich wątpliwości jak ja. Jednak rzeczywistość pokazała, że kluczowa jest dobra komunikacja o korzyściach wynikających z wcześniejszego zakupu biletu online. Nasz dział marketingu wrzuca różnego rodzaju materiały na stronę internetową, informując klientów, że im wcześniej wykupią bilety, tym bardziej zyskają na tym. Dane, które pokazał nam zespół Droplabsu, potwierdziły nasze przypuszczenia. Myślę, że cały proces, czyli rozmowy z zarządem i wdrożenie systemu trwał około miesiąca. Nasz zespół ściśle współpracował z zespołem Droplabs. Obie strony włożyły w to dużo wysiłku, a wynik tej współpracy to skuteczne narzędzie, które zostało uruchomione tuż przed samą majówką. Zauważyliśmy wyraźne zmiany w nawykach zakupowych u naszych klientów. Zdecydowana liczba klientów wybiera jednak zakupy online zamiast stacjonarnie przy kasach, co tak naprawdę usprawnia proces obsługi. Tak naprawdę wpłynęło to mega pozytywnie, ponieważ nasz zespół, podczas gdy klienci wykupili już bilety online, tak naprawdę skraca sobie drogę obsługi klienta, wydając bilety i rezerwując najpotrzebniejsze atrakcje. W panelu Droplabs widzimy, jaka liczba klientów wybiera bilety na konkretny dzień. Dzięki tej wiedzy możemy dostosować lepiej pracę naszego obiektu i usług. My to śledzimy 3 razy dziennie tak naprawdę, więc to jest dobre narzędzie, które można zastosować właśnie przy takim obiekcie jak naszym i myślę, że w innych obiektach również. Chociaż tak naprawdę nie mamy tego jak zbadać, ale sama psychologia mówi o tym, że im wcześniej klient wyda pieniążki, tym bardziej może otworzyć swój portfel podczas wizyty, na przykład w naszym obiekcie turystycznym. Myślę, że wszystkie istotne aspekty zostały poruszone i zachęcam obiekty do stosowania tego narzędzia.